Regani Samung Khlairwjaknani Raida ketal tubuh jangmani no slai haino hai Swkangni Raida baino Regani Samung Khlairwjaknani Sanmungo fasalo Dumboor brok tangno Gereblaikha mani Phunukhlaikha amsaini Lukurok tongkhorsa thaya termanui paithago blok tangno yakari kharka video koktuma mankena blok tangno go thangai sogoika Amorpur bukhasteni SDPO tei notun bazar thani police tei bokrak tei kothok ungrurugi phairugo hapangni phaising tei rwjakmani dal bidal shepsap tei Regani Samung Khlairwjaknani rongni samung butang Regani Samungo rang puisani kese kerang ungmani pati mungno kasunani bagino haste hapangni obahai saktar mung phiaba Regani Samung Khlairwjaknani thangdaniwo haste hapangni oketal raidano go suina hanani naidia Dumboor nogor blok amsaini Lukurok aboni bage fasalo Regani Samung paimani yagulo blok tangnogo thangi Regani Samung Khlairwjaknani Raida ketal tubuh jangmani no slai haino hai Swkangni Raida baino Regani Samung Khlairwjaknani Sanmungo Dumboor blok tangno Gereblaikha mani Phunukhlaikha amsaini Lukurok Amsaini Lukurokni bwkhaktwi blok tangnokni kisa sengmani khwnui subai sukruk khlaimani bo kasoi phaika koksil jamung tongkhorsa thaya termanui paithago blok tangno yakari kharka video koktuma mankhena blok tangnogo thangai sogoika Amorpur bukhasteni SDPO tei notun bazar thani police tei tiasar সকালবেলা কাজ কইরাছে না 10টার সময় আমরা ফটো তুলন লাগে তারপরে গতকালকে 12টার সময় আসছিল তারপরে ওখানে হইছে আজকে হইলো 2টার সময় কেউজন গর্ভবতী মহিলা আছে কেউজন ছোট ছোট বাচ্চা 1 মাসের 2 মাসের আছে কেন লাগে এই নিয়ম সরকারে কি নিয়ম করছে এটার আমরা মানে সলিউশন চাই আমরা যেমন আগে আসছিল আগে কিরম কাজ আসলো রেগা কাজ এটাও আগের মতন করেন লাগবো আমরা এখন এই নিয়ম অনলাইন এটা আমরা মানি না এটার লাগে আমরা ওখানে ব্লকে আসি গন্ডাছড়া ব্লক ভিডিওর লগে কথা কইতাম আইসি ভিডিও ওখানে আইসে না ভিডিও আওয়ার পরে আমরা কথা কমো ভিডিওর লগে তারপরে কি কইব কি না আমরা শুইনা লই ভিডিও তো ওখানে আসে Pati mungni koktuma manui paithago Dumboor blok tangnogo amsaini MLA MDC tei Amorpur bukhasteni SDM thangai sogoimani koktuma Bureau report Khorang